Тааттаҕа сүүрүү кулууба төрүттэммитэ Тюрдан сылынан уһун тыыннаах спортсменнар Чөркөөхтөн Ытык Күөлгэ диэри уопсайа 31 сэни сүүрдүлэр. Сиһилии Прасковья Татаринова кэпсиир. Ылбычча киһи санаммат ыраах сүүрүүгэ үксүлэрэ бэтэрээн спортсменнар кытталлар. Кытта кырдьыбыт кыдьыктара кымньыылаан бэйэлэрин өссө биирдэ тургутарга санаммыттар. Саастарыгар холоону суохтук сүүрэн сигэлдьитэллэр. Бу курдук айан суолун кытыытынан массыыналар быыстарынан дьүккүөрдээхтик иннилэрин хоту баран истилэр. Уонна Ытык Күөлгэ Өксөкүлээх Өлөксөй Мэҥэ өйдөбүнньүгэр фиништаатылар. 86 сылтан быһа сүүрэбин. Төрдүнчү сыл буолла. Сүүрүөтүм яха олохпор наһаа аргыһым диэбит курдук. Хата тугай суох табыллыбат курдук. Хасса да аайы оттон кэм сүүрэ сылдьабын баччааҥҥа дылы. Чөркөөххө совхоз саҕана 1984 сыллаахха Никифор Слепцов көҕүлээһининэн, оччолорго оскуола директора Гаврил Власов өйөбүлүнэн эдэр ыччат сүүрүүнэн утумнаахтык дьарыктанан саҕалаабыт. Бастакы сүүрүүлэрэ 1985 сыллаахха Саһыл сыһыыга буолбут. Манна сүүрбэлэриттэн тахсыбыт биэс уол кыттыыны ылбыт. Оннуттан Зерготов Егор, Кириллин Степан, Прокопьев Петр, Гуляев Филипп уонна Гумин. Бу, бу турааччылар бара сылдьыбыппыт. Онтон икки сылга эмиэ хаҕаламмыта Уус Алданынан эргийэн кэлии буолта. Тоннук хас да сылы быһа, сүүрбэччэ сылы быһа хаҕалаан кэллибит. Онтон бу улуус уровенигар таһаараммыт Таатта улууһун спортсменнарын түбэммит. Билигин оттон номнуо түөрт сыл ааста. Бу сүүрүүгэ 86 хаарыгар сылдьар Филипп Гуляев эмиэ кыттыыны ылла. Кини ол саҕаттан күн баччатыгар диэри сүүрбэтэх күнэ диэн суох. Сорохто итэҕэйбэттэр 86 диэтэхпинэ, эс, маҥкалама диэн буолар. Ама 86-лаах хата сүүрэ сылдьыахпын. Көһүнэ сүүрэ буолар. Онон спорт вообще сүүрүү диэн буолуо атын спорт эмиэ туһалыыр. Онон оннук спордунан дьарыктанан доруобай буолуоххут. Бу курдук чөл олоҕу көҕүлүүр бэтэрээн спортсменнар үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолан сөхтөрдүлэр. Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Таатта.